Cov phooj ywg os, ua teb qos mas sab tiag tiag. Tseem tshuav qhov no pem thiab nawb, qos tas lawm yuav tau mus rho ntxiv. Kuv khawb ib hnub tau li uas 30 thiav xwb, los yog 35 thiav xwb, es nws tseem tshuav li 15 thiav thiab, tshuav li 10 thiav los yog 15 thiav thiab, mas ntshe yuav tau khawb ib nyuag me nyuam tav su thiab thiaj yuav puv yav no lawm pem. Qhov no nrad kuv khawb ib hnub nkaus nyuam qhuav tau li uas 30 thiav xwb. Sab kawg, khawb ib hnub txiav ib tav su es ib hnub. Sab tiag tiag na, ua teb qos no sab tiag tiag. Kuv ib leeg khawb ib hnub es tau li 30 thiav xwb. Tseem tshuav qhov no pem li yog 10 thiav los yog 15 thiav thiab, mas kuv tso tias ntshe kuv khawb ib me nyuam tav su thiab mas thiaj yuav puv ntu no. Lawv ni lawv ua neej nyob, kuv pom ib txhia mas xyeej pluag, xav noj qab noj zoo xwb, tiam sis ua teb tsis xav ua kiag. Ho pom ib txhia mas ho nquag tag tag li, mas yus nquag tsis tau ces yus txaj muag rau lawm xwb. Ho pom ib txhia mas ho tub nkeeg tag tag thiab. Ho zoo li yus no, tos yus pluag uas yus yeej tub nkeeg. Pom ib txhia mas lawv niam thuam luag tej, lawv qhuas lawv zoo, lawv qhuas lawv nquag, lawv qhuas lawv yog neeg tsim txiaj. Tiam sis kuv mas kuv yeej hais ncaj hais tias zoo li yus no tos yus pluag uas yus yeej tub nkeeg, yus thiaj li pluag. Luag tej tos luag nplua nuj na, luag khwv li khwv tsheej xyoo tsis tau so, luag thiaj li nplua nuj. Ua neej nyob ib txhia es tub nkeeg npaum no es yus pheej yuav đòi hỏi qhov noj qab noj zoo, hnav zoo, nyiaj txiag los tseev kom muaj siv muaj seem xwb. Ua neej nyob luag tej tos luag muaj nyiaj luag yeej khwv tiag tiag. Zoo li yus no tos tsis muaj nyiaj tos pluag uas yeej tub nkeeg, yuav cas muaj tau lawm os. Qos tsis tau txaus ces rov qab khawb na. Rov qab khawb ziag no tib tav su ces khawb npuim tsiaug no ntshe thiaj yuav txaus qhov ntaub no lawm pem os. Ces rov qab khawb ntxiv na. Ua neej nyob thaum twg los yus ib leeg xwb ces kav tsij rau siab ntso, tos thaum twg los ntshe yuav tsis muaj neeg pab yus. Siv sib zog kam tiag kom npuim tsiaug no kom txaus qhov ntaub ntawd es kaj ntug txhoov na. Ib ob hnub no tej zaum yuav rov tshav ntuj ces siv sib zog kom kaj ntug tau txhoov na. Ua neej nyob khawb qos mas yuav tsum rho li no xwb thiaj sai. Ho yog tias yus mam khawb mas ntuj os, maj mam xuas hlau khawb ib yam zuj zus, es ib tsob qos no khawb lawm tsheej kaum tawm fub, 20 fub tej mam khawb tag ib tsob qos. Kuv mas ua li ntawd mas kuv siab ntev tsis taus li. Yuav tsum rho li no xwb. Kuv mas yog khawb li no mas poj niam xuas hlau khawb mas poj niam khawb ib tsob mas kuv rho kaum tawm tsob. Mas ntuj, yog khawb ntawd mas ntshe ib ntaub no mas khawb plaub tsib hnub twb tsis puv kab. Tiam sis kuv mas tso hais tias qeeb kawg kuv rho ob hnub mas tau ib ntaub lawm. Ua neej nyob yus yuav tsum teev seb ua npaum twg sai zog mas yus ua npaum ntawd mas thiaj li, yus pheej ua npaum uas qeeb qeeb ib mas, o yog kuv mas yog thaum nyob mas nyob tab thaum ua pheej ua si li ntawd xwb kuv siab tsis ntev li kuv na. Yuav tsum rho li no xwb thiaj sai na cov phooj ywg na. Yog tias mam muab hlau khawb ib yam zuj zus mas siab tsis ntev li os kuv. Ua neej nyob thaum ntev kuj ntev kawg tab thaum luv tej cas kuv siab luv kuv pheej tsis nyiam ua si khuav. Yog nyob mas txawm nyob tiag tiag, ho yog thaum twg ua mas txawm ua tiag tiag mas thiaj li os. Nyob los kwv ua si khuav, ua teb los ua si khuav, yuav ua cas ua tau los noj nawb. Cov phooj ywg, hais rau ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob txawv rau lwm lub teb chaws, nej ua noj ua haus ho ua txawv txav mus zoo li cas nawb? Ho peb cov Hmoob nyob laj qaum teb no ces feem ntau yeej yog ua teb qos zoo li no xwb. Muab teb coj los ua teb qos li no ob peb xyoos ces cog qos los qos tsis zoo lawm thiab ces xyov yuav ua li cas nawb. No thaum ntej ces tej teb ces ua nplej, ua nplej tsis tau noj ces ho muab cog qos, cog qos tsis tau noj ces ho yuav xav tswv yim mus ua zog lawm nram Nyab Laj lawm xwb nawb. Ua zog mas yuav tsis kav yus lub neej mus ib sim os ib tsoom me phooj ywg. Hais ncaj hais tias ua zog ces thaum yus hluas yus khwv tau xwb, thaum yus laus los yog thaum yus muaj mob yus ua tsis tau lawm ces yuav tsis tau noj lawm na ib tsoom me phooj ywg. No ua neej nyob, peb cov Hmoob Nyab Laj qaum teb, peb ua teb qos li no noj xwb. Txom nyem na ib tsoom phooj ywg. No thaum uas teb cog qos tseem zoo no ces kuj yuav tau noj thiab, tiam sis thaum muab cog qos ob peb cim cog qos los qos tsis zoo lawm ces tsis paub ua dab tsi tau noj lawm na. Kawg mus ua zog nram koom ti, mus ua zog nram Nyab Laj lawm xwb. Xyov tes lub neej yuav ua li cas mus thiaj yuav xaus lub neej os ib tsoom me kwv tij phooj ywg. Sim neej no lub niag neej txom nyem ua teb, es lam muaj zoo liaj zoo teb ces twb tsis txhawj, tiam sis tsis muaj zoo liaj zoo teb, ua teb qos no ua ob peb cim los qos twb tsis zoo lawm, ces kawg mus ua zog lawm xwb. Es xyov yuav cas na ib tsoom me kwv tij phooj ywg. Es nej cov nyob txawv teb chaws nej muaj zoo kev lag luam, muaj zoo kev ua noj ua haus, nej khwv yooj yim tau nyiaj, ces nws kuj yooj yim rau nej tsis luaj twg. Tiam sis peb cov uas nyob rau Nyab Laj qaum teb no, lawv cov muaj nyiaj ces yooj yim khwv tau noj. Peb cov niag pluag txom nyem ces khwv zaj twg los tsis raws siab xav os ib tsoom me kwv tij phooj ywg. Ua neej nyob, peb cov niag Hmoob ua teb no, es khwv ua teb tag hnub tag hmo los tseem tsis tau noj thiab. Ntshe yuav laj khwv kom tau noj mus tag ib sim neej na cov me phooj ywg. Ua neej nyob ua teb li no, tsis ua tsis khwv los yuav tsis tau noj. Khwv los nej hnub khwv yam sab kawg nkaus, khwv khwv tsis tau so los twb tsis tau noj. Es yog tseem tsis khwv thiab es yuav ua cas na? Muaj zoo liaj zoo teb ces koj khwv me los tau ntau, ces kuj yooj yim khwv tau noj. Ho tsis muaj zoo liaj zoo teb ces koj ua ntau los tseem tau me thiab xwb, ces haj yam tsis tau noj. Yus tseem tub nkeeg thiab ces haj yam tsis tau noj lawm ib tsoom me kwv tij phooj ywg. Yog li ntawd, nej cov nyob txawv teb chaws muaj zoo liaj zoo teb, khwv ua noj ua haus yooj yim, ces zoo li tsis luaj twg os. Nej ntsia peb cov niag Hmoob Nyab Laj qaum teb no, peb khwv, khwv li no xwb txom nyem tshaj plaws. Yog tus neeg nquag, nquag khwv ces kuj tau noj tau hnav, ho yog tub nkeeg ces yeej yuav tsis tau noj tsis tau hnav os cov phooj ywg. Ua neej nyob yus tub nkeeg ces tsis hais yuav nplua nuj, tsuav yog thaum twg los tau mov noj, tsis tau noj qos ces twb yog hmoov zoo kawg nkaus lawm na. Ho yog tseem tub nkeeg thiab ces tsis hais yuav noj qab noj zoo, qos twb tsis tau noj lawm ntag ho. Ces cov phooj ywg, nej cov ua neeg muaj nyiaj, nej ib txwm tiam tau ntaub ntawv zoo, nej los ua yam twg tau yam ntawd li siab xav. Es nej saib peb cov niag neeg txom nyem, tiam tau ntawv tsis zoo, los ua neej khwv yam twg tsis raws siab xav, ces txom nyem kawg na cov phooj ywg. Ub, sab kawg, rho qos sab kawg na. Rho tas ib nyuag me nyuam ntsuj me tau ib ob peb plaub tsib rau xya, tau xya pawg xwb. Ub, tab sis tav su tshaib plab dhau ces mus so noj su tso lauj. Ub, yug tshaib plab kawg lawm. Tshaib plab kawg, ntuj no tseem los nag thiab. Zoo li no yuav cas ziab tau qos ntawd. Tseem los nag thiab kaj ntug nag kis puas tshav ntuj ntawd. Txiav kom tas qhov tod los seb puas tau puv tso. Yog tias puv no ces khawb lim xwb, yog tsis tau puv no mam khawb me ntsis ntxiv. Tshaib plab kawg li ces so noj su tso lauj.